Hay, maayong buntag mga idol. Morning morning diskarte kung pagkaon sa baboy idol. Morning tahop sa humay idol. Para makatipid ka sa pagkaon sa baboy. Itong haluan na ni idol. Tahop niyo sa humay idol. Haluan ito nagmay. Sunod idol. Haluan ito pids na pod nagamay kamay lang para makatipid pod mga pids sa babog pids ni halo. Sunod tangkong halo, tangkong dalawa yun, tangkong inad-ad na tangkong. Idol, tangan ako ng tubig. Tubig idol, tubig. Tubig tapos haluan idol. Baboy. Yun, tangkong ni kuhan. Idol, tangan na matug kanon. Dumagang pambabig kanon idol kanon ni. Labas na. Kanon idol halo dia. Muna diskarte nga makatipid ka sa pagkaon sa baboy. Tangkong dahop sa umay halo na.